Dewch i weddio. Diolch yn y ti o Dduw am y fraint ar yma unwaith eto a cael dod ger dy fron i ni'n cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti bresynoli dy hun i dywallt ysbryd arno'n tyr di'n plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn hardwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy gannu'r emynif 240 o gariad anfeidrol ei faint fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. 240 yn ei sefyll i'w chanu. Croes yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal nos Iau yma sy'n dod, sef Medi 19, am hanner awr wedi 7. Felly'n cwrdd gweddi nos Iau sy'n dod drws nesaf yn y neuadd. Bydd y hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Gadewch i ni ganu emyr 351 wrth i'r casgliad cael ei gymryd. 341. 351, sorry.
Gyda'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, y 10fed bennod, ac yn dechrau yn adnod 17. Luc, pennod 10, adnod 17. Ar 10 a 30 a ddychwelasant gyda llawenydd gan ddywedyd arglwydd hyd yn oed y cythreiliaid a ddarostyngyr i ni yn dy enw di. Ac fe ddywedodd wrthynt, mi a welai Satan megis mellten yn syrthio o'r nef, wele yr ydw fi yn rhoddi chwi awdurdod i sathru ar serff ac y sgorpionau ac ar holl gryfder y gelyn, ac nid oes dim a wna ddim niwed i chwi. Eithir yn hyn a lawenhewch fod yr ysbrydion wedi darostwng i chwi, ond llawenhewch yn hytrach am fod eich enwau yn ysgrifenedig yn y nefoedd. Yr awr honor, Iesu a lawenychodd yn yr ysbryd ac y ddywedodd, yr wyf yn diolch i ti o dad, arglwydd nef a dear, am guddio ohonot y pethau hyn, oddi wrth y doethion a'r deallus, a'i datguddio ohonot i rai bychain, yn wir o dad o blegyd felly y gwelyd yn dda yn dolwg di. Pob peth aroddwyd i mi gan fy nhad, ac ni wyr neb pwy yw'r mab, ond y tad, a pwy yw'r tad, ond y mab, a'r neb yn o'r mab ei ddatguddio iddo. Gyfe adrodd at ei ddisgyblion ac ddwedodd o'r neilltu, gwyn fyd y llygad sydd yn gweled y pethau yr ydych chwi yn ei gweled, canis yr wyf yn dywedyd i chwi, ewyllysio lawer o broffwydi, a brenhinoedd weled y pethau yr ydych chwi yn ei gweled, ac nis gwelsant, a chlywed y pethau yr ydych chwi yn ei clywed, ac nis clywsant. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron, yn cael dod o flaen gorseddfainc ac yn llawenhau. Mae gorseddfainc o ras yw hi, ein bod yn cael y derbyniad yma sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, ein bod yn dod trwy ei haeddiannau ef, trwy ei fywyd ef, ei berffeithrwydd, ei sancteiddrwydd, ei gyfiawnder ef, yn ein gorchuddio ni yn llwyr. Ac felly o Dduw fel rhai sydd yn wynach na'r eira yn gallu dod ger dyfron, yn dod â'n mawl a andeisyfiadau. Ni'n diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd, yn diolch am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch bod yn agobaith i bechaduriaid mewn byd sydd yn llawn o anobaith. I ni yn diolch bod yna obaith i'w gael, ac felly ni yn gweddio y byddwn ni yn cael gweld y dysbryd i dylawd i ar waith yn ein plith ni, a bydd yr ysbryd glân wrthi yn gweithio yn rymus, ei ras yn anorchfygol, yn dwy'n eneidiau ata ti o Dduw. Yn gofyn i ti o Dduw i agor llygaid, i ni'n gweld pa mor amhosib yw i ni agor un llygaid, un enaid o Dduw, amhosib ei perswadio i gredu, i ystyried hyd yn oed dy bethau di, ond os yw dy ysbryd i ar waith yna, mae'r enaid hwnnw'n gallu dod i weld, i ddeall, i ymddiried yn y rhyfeddodau yma. Mae'r llygad a oedd yn ddall yn gallu gweld y rhyfeddodau clust, a oedd yn fyddar yn llwyr i seiniau rhyfeddol yr Efengyl, yn dod i weld ac i werthfarogi prydferthwch sain yr Efengyl. Ac felly o Dduw, dim ond ysbryd sydd yn gallu gwneud hyn, ac i ni yn galw arna ti dri garhau wrthym, i ti ddod i'n plith o Dduw, i ni'n ymwybodol iawn o sil i sil, beth fydde'r byd yn ei feddwl am oedfa fel hon, ac yn gwybod mae chwerthin a gwawdio ac bod yn ddirmygus byddant o'r hyn sydd yn digwydd mewn lle fel hwn, yn gweld adeilad mor fawr ac yn lleied o bobl, yn gwrando ar y neges ac yn meddwl mae hen ffasiwn yw'r neges yma, a di-bwrpas yw y neges, ac yn gweld o Dduw cyn lleied yn dod i ymddiried ac i gredu'r pethau hyn. Ac o Dduw hyd yn oed y sawl yn yr eglwys bellach yn gweld bod y ffyrdd yma yn hen ffasiwn, ac yn gweld bod angen moderneiddio, ac yn gweld nad yw pobl yn dod i gredu bellach o Dduw mae denw di yn cael ei sathru. Ac i ni yn gofyn i ti i dri garhau wrthym ni yma, i ni yn galw arna ti i weithio yn ein plith, i dawelu'r byd, i dawelu'r sawl sydd yn codi dyrnau fyny at ti ac at y air di. Mae'r cynllawiau yn glir yn dy air, ac eto mae pobl wedi troi cefnau ar dy air di. Ac i ni yn gofyn i ti ddod ac i beri i'r fendith i ddod, byddu di yn gweld yn iawn y bydd enw di unwaith eto yn cael ei ddarchafu yn ein gwlad ni yma ac yn mewn gwledydd ar hyd y lled y byd. I ni'n gofyn o Dduw y bydd yr neges yma, y neges syml o'r Efengyl sanctaidd,
y croes Crist, a hynny'n ganolog i bob dim, y bydd hyn yn dwy'n ffrwyth. O Dduw, dim ond ti sy'n gallu ychwanegu y fendydd ac i ni yn gofyn i ti i beri y bydd hyn yn digwydd. Hyd yn oed yn ein plith ni, efallai rhai sydd â'i llygaid yn gwbl gaeedig ac yn gwrthod ystyried, i ni'n gofyn hyd yn oed cyn diwedd yr oedfa, efallai rhai yn gwrando ar y we, efallai rhai fydd yn dod ac ddim yn awyddus i wrando, ond yn ffeindio hunan yn eistedd yn gwrando ar neges, a dim bwriad i gredu, ond rwy ti yn gallu peri, a bydd ei llyged yn cael ei hagor i weld ei cyflwr. Terd o Dduw, i ni'n gofyn i ti i weithio ac i fendithio, i ni'n gofyn i ni cael teimlo dagosatrwydd yma atom ni, gad i bob yr un ohonom fod yn ymwybodol fod ti yma yn ein plith. Felly arwain ni yn ein haddoliad, cadw ar ein drwg i ffwrdd nertha ni nawr, i ni'n gofyn am y tywalliad o'r ysbryd glân arno. Ter dim plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gael ni emyn rhif 267, arglwydd grasol dyro dysbryd disgym lefain a ba dad. 267 gen i sefyll i'w chanu.
Rwy'n testyn o'r Efengyl yn ôl Luc y 10fed benod ac adnod 21. Luc penod 10 ac adnod 21. Yr awr honno, yr Iesu a lawenychodd yn yr ysbryd ac yddywedodd, yr wyf yn diolch i ti o dad, arglwydd nef a dear, am guddio honno y pethau hyn, oddi wrth y doethion a'r deallus, a'i datguddio honno ti rai bychain. Yn wir, o dad, o blegyd felly y gwelyd yn dda yn dy olwg di. Fe ofyn i chi, beth sydd yn rhoi gwir lawenydd i chi? Yn wir, mae'r byd wrthi drwy'r amser yn chwilio, yn gyson. Bob eiliad o'r dydd siwr o fod yn chwilio am yr hyn sydd yn mynd i'w bodloni ac sydd yn achos i lawenhau. Dyna beth y maen nhw'n deheu amdano. Rheswm i lawenhau. Maen nhw'n chwilio amdano fe, maen nhw'n gweithio mwyn i gael mwyn cael yr hyn sydd yn eu tîb nhw yn achos o lawenydd. Ac eto gyd, beth yw'r llawenydd hwnnw? Fydd yn amrywiol o berson i berson, ond dyna beth y mae'r byd yn ei chwilio yn deheu amdano. Ond beth ni'n gweld fan hyn yw'r Iesu yn ymateb i frwdfrydedd y sawl a ddychwelodd ar ôl taith genhadu. Edrychwch ar adnod 17, ar 10 a 30 a ddychwelasant gyda llawenydd, gan ddywedyd arglwydd, hyd yn oed y cythreiliaid a ddarostyngyr i ni yn dy enw di. Ac y fe ddywedodd wrthynt mi a welai Satan megis mellten yn syrthio o'r nef, wele yr ydw fi yn rhoddi i chwi awdurdod i sathru ar seiff ac y sgorpionau ac ar holl gryfder y gelyn, ac nid oes dim a wna ddim ni wedi chwi. Ond sylwch adnod 20. Eithir yr hyn na lawenhewch fod yr ysbrydion wedi darostwng i chwi, ond llawenhewch yn hytrach am fod eich enwau yn ysgrifenedig yn y nefoedd. Nawr dyna sydd yn bwysig. Mae'n pwysleisio ar hyn y dylsyn fod yn llawenhau amdano, hyn dyle fod yn achos o lawenydd yw iachawdwriaeth. A ydych chi yn Gristnogion a'i pheidio. Dyna yw'r gwir fater. Dyna beth sy'n rhoi gwir llawenydd, pwrpas bywyd, a dyna'r rheswm fe ddylsyn i fod yn llawenhau amdano. Dyna yw'r sail pob dim. Mae popeth arall yn dod o ganlyniad i ni. Dyna yw gwir llawenydd. Drychwch ar adnod 21. Yr awr honno, yr Iesu a lawenychodd yn yr ysbryd ac a ddywedodd, yr wyf yn diolch i ti o dad, arglwydd nef a dear, am guddio honno y pethau hyn oddi wrth y doethion a'r deallus, a'i datguddio honno ti rai bychan, yn wir o dad, o blegyd felly gwelyd yn dda yn dy olwg di. Beth sydd yn peri llawenydd i'r Iesu? Beth sydd yn gwneud yr Iesu yn llawen? Wel, beth ni'n darllen fan hyn, fel mae newydd dweud wrth y disgyblion, wrth y rhai fi oedd allan yn cynhadu, i weld eneidiau yn pwyso arno am achubiaeth. Mae yn achos iddo alw ar ei dad ei gyfarch fel o dad, ei dad ei hun. Dyna beth mae'n dweud, o dad. Mae yn diolch iddo am y ffordd a drefnwyd cyn llunio'r byd. Dyna yw'r achos i ni'n gweld yn yr ysgrythyr lle mae'r Iesu yn llawenhau. I ni'n gweld, dyma i chi disgrifiad o'r Iesu yn llawenhau fan hyn, a rheswm mae yn llawenhau. Beth sydd yn unig? Dwi'n eisiau defnyddio'r gair hapus, achos dwi hwnna ddim yn ei ddisgrifio fe'n llawn nag yw. Ond dyma sydd yn peri gwir lawenydd i'r Iesu, yw eich bod chi wedi dod i gredu. Ond i fyddai hwnna'n hyfryd heddi. Ond dyna beth ddylsyn ni fod yn llawenhau amdano ac yn deheu amdano bob un oedfa. Bod rhywun wedi dod i gredu. Bod rhywun wedi dod o dywyllwch i oleuni. Bod na rhywun yn ymddiried yn yr Iesu. Achos dyna beth sydd yn peri llawenydd yr Iesu hefyd. Dyna beth dwedodd yr Iesu wrth yr rhai fi oedd allan yn dweud, dyma beth i chi eisiau llawenhau amdano. Nid o reidrwydd bod cythreiliaid yn ei fyddhau i chi. Peidiwch a meddwl mae pethau hynny. Mae hwnna'n rhan o'r peth, ond dim dyna'r prif beth. Llawenhewch eich bod chi'n blant i mi. Bod chi'n Gristnogion. Does dim eisiau dim byd arall. Dyna'r peth bwysig. A dyna beth sy'n achosi iddo fe fod yn llawen. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y balch yn ôl yr adnod yma, yna'r bychain ac yna'r breintiedig. Felly, y balch, yr rhai balch, yr wyf yn diolch i ti o dad, arglwydd nef a dear, am guddio ohonot y pethau hyn oddi wrth y doethion a'r deallus. Allwch chi weld rhai
yn ffyrnigo gyda adnod fel hon reit o'r cychwyn. Ddim yn hoffi'r adnod yma. Ac yn meddwl, wel, dwi hwnna ddim yn deg. Ond i ni'n gweld fan hyn sofraniaeth ar waith. Nid ein lle ni yw cwestiynu Duw ei gynlluniau, ei bwrpasau. Ein lle ni yn sicr yw rhyfeddu ac i blygu glin ac i addoli. Addoli pwy? Wel, mae'r arglwydd yn ei ddisgrifio fe. Rwyf yn diolch i ti o dad arglwydd nef a deiar. Ond nid dyna beth i ni goffa sylweddoli, yw i addoli arglwydd yr un sydd yn ben ar nef a deiar, y creawdwr. Pa hawl sydd gan un person i gwestiynu ac i amau ac i feirniadu unrhyw benderfyniad a wna'r arglwydd nef a deiar? Pwy ych chi'n meddwl i chi, os ydych chi'n dweud, wel, dyw hwn ddim yn deg, bod yr arglwydd yn cuddio pethau oddi wrth rhai, ac yn datguddio i eraill, ac maen nhw'n dweud, hwnna ddim yn iawn. Ac eto, pwy chi ddweud bod hwnna ddim yn iawn? Ni'n sôn am arglwydd nef a deiar fan hyn. Mae'r Iesu yn cyfeirio at ei dad nefo. Arglwydd nef a deiar. Ti yw'r un sydd ben uwchlaw pob dim. Ac mae'r cyfan yn dy ddwylo di. Mae'r cyfan yn dy law di. Ti sydd yn trefnu, ti sydd yn reoli. Pa hawl sydd gan unrhyw un i gwestiynu'r pethau hyn? Ond mae'n eglur fan hyn. I ni'n gweld hefyd, nid yw iachawdwriaeth i bob un, i ni'n gwybod hynny. Ni ellir dweud fod achubiaeth i bob un person a enir, ni fyddai y byd am ei hyn fod yn sicr. I ni methu dweud bod pob un yng Nghaerdydd yn mynd i fod yn Gristnogion rhyw ddwrnod, fydden nhw ddim eisiau hynny. Bydde yna ganran anferth yn dweud, dwi ddim eisiau bod yn Gristion. Ac eto i gyd, mae yna rhai pobl yn meddwl fod pob un yn mynd i fynd i'r nefoedd. Ond mae'r arglwydd yma ymhlith llawer i adnod, yma ymhlith llawer i adnod. Yn digon clir, mae'r Iesu yn dweud am guddio ohono y pethau hyn, oddi wrth pwy, y doellion a'r deallus. Mae'n guddiedig, dyn nhw ddim yn ei weld e. Dyw achubiaeth ddim i bob un a enir. Sicr. Bydde hyd yn oed y crefyddol yn cydnabod hynny, na fydden nhw'n gallu esbonio fe. Mi fydde'r crefyddol yn dweud, wel, dydyn ni ddim eisiau i lofruddion a lladron fynd i'r nefoedd. O na, dydyn ni ddim yn credu na. Os ych chi wedi lladd rhywun, os ydych chi wedi gwneud niwed i rhywun mewn ffordd felly, os ydych chi wedi dwyn a peri tristwch yna mae eisiau cyfiawnder, dyw'r rheini ddim yn mynd i fynd i'r nefoedd. Ac eto i gyd, ych chi'n gofyn iddyn nhw, ydy pawb yn mynd i'r nefoedd? Ydyn, mae pawb yn mynd i fynd i'r nefoedd. Dyna be fydden nhw'n dweud, mae Duw yn llawn cariad. Ac eto, dyn nhw ddim eisiau nhw i fynd i'r nefoedd. Ond sut maen nhw'n esbonio fe? Os yw pawb yn mynd, fe fydd llofrydd yn mynd. Fe fydd yr arweinwyr mwyaf creulon y byd yn mynd i'r nefoedd yn ôl pobl crefyddol ein byd ni. Ac eto, dyn nhw ddim eisiau nhw'na. Sa eisiau mynd i'r nefoedd a hwnna yn y nefoedd. A dyna fel mae'r byd yn meddwl. Dyn nhw ddim yn gwybod be maen nhw'n meddwl. Maen nhw'n siarad dwlu hanner yr amser. Maen nhw'n meddwl am beth, ble ma'ch athrawiaeth chi? Beth i ni'n gallu dweud yw dyw pawb ddim yn mynd i fynd i'r nefoedd. Mae yna golledigaeth, mae yna uffern tragwyddo. Dyna be mae'r Beibl yn ei ddweud, ond dwi'n sneb yn licio dweud na. A dwi ddim yn beth neis i feddwl amdano. Dwi ddim yn hawdd i bregethu amdano fe chwaith. Ond dyna sydd yn wir. Mae'r Efengyl yn guddiedig o'r rhai. Ac eto gyd mae'r pobl crefyddol yn cael trafferth anferthol yn trial dod i ryw eglurhad o'i teimladau nhw. A mae yna ryw safon ganddyn nhw, does? Mae yna ryw linell. Ac mae nhw wedi penderfynu ble mae'r linell honno. Rhain sydd yn mynd i'r nefoedd, y rhain neis, y rhain ni'n hoffi. Ac eith y gweddill, wel, sa'n gwybod beth sy'n digwydd ydyn nhw. Cos, falle ddim, neu jyst diflannu o bodolaeth. Dyna, a dyn nhw ddim yn gallu esbonio, dyn nhw ddim yn gwybod. Dyn nhw ddim yn gwybod, ond mae gair Duw yn digon clir. A mae gair Duw yn dweud fe fydd yr rhai tu allan i Gris yn golledig. Ond mae'r byd wedi creu rhyw safon. A mae'r safon yma'n amrywio berson i berson. I rai llofruddion yw e. I eraill rhai sy'n dweud celwydd yw e. I eraill rhai ni ddim yn hoffi yw e. Ac eto i gyd mae'r linell lan y law. Dyn nhw ddim yn gallu penderfynu pwy sy'n mynd i fynd i'r nefoedd a pwy sy'n ddim. Does dim syniad ganddyn nhw. Ond mae'r arglwydd yn gwbl eglur yn ei air. Mae iachawdwriaeth yn guddiedig o rai. Mae'n ddigon clir, ewch allan ar y stryd, dyn nhw ddim yn ei weld e. Ewch i'r capeli, dyn nhw ddim yn ei weld e. Dyn nhw ddim yn deall beth i ni'n pregethu amdano, maen nhw'n meddwl bod ni'n erchyll.
Dwi wedi cael clywed pobl yn disgrifio ni fel y rhai gwbl eithafol. Mae'n anhygoel, maen nhw'n dod ddim ag unrhyw amser I bobl fel ni. Maen nhw'n dweud I chi dros ben llestri. A dyn nhw ddim yn ei weld e. Ond dwi ddim yn sioc nag un. Mae'r arglwydd yn dweud, mae'n guddiedig ac mae'n diolch. Mae'n guddiedig o rai. O'r balch. O'r rhai sydd yn meddwl bod nhw'n gwybod. O'r deallus. Yr rhai sydd yn llawn hunan. Y doethion yma. Y doethion hynny yw sylwch. Nid y bobl ddoeth, ond y bobl ddoeth yn eu tîb nhw. Maen nhw'n meddwl I bod nhw'n ddoeth. Yr rhai sydd yn meddwl yn uchel o'i hunan. Sydd siwr o fod yn ddisgrifiad o'r mwyafrif. Yr oedd yn cyfeirio I ddechrau fan hyn, yr Iesu'n cyfeirio at yr ysgrifenyddion a'r Phariseiaid, mor falch oedd yr rhain. Roedden nhw'n falch o'i crefydd, ei statws o fewn cymdeithas. I ni'n gweld y rhybydd yn Rhufeiniad 12 adnod 16, na fyddwch ddoethion yn eich tîb eich hunain. Mae yna bobl sydd yn meddwl yn uchel o'i hunan. Ond dyna sydd wrth wraidd pob dim. I ni'n gwybod hynny. Y balchder yma, yr hunan, y meddwl yn uchel amdano ni'n hunan. Roeddent yn meddwl bod y crefydd, y creiant hwy yn dderbyniol. Pobl sydd wedi gosod eu safonau hunan, a rhai yn meddwl, wel o leiaf, dwi'n well â nhw drws nesaf. Dyna beth sydd yn digwydd, maen nhw'n ddoeth. Ewch chi unrhyw le, pobl capelwyr neu pobl sydd yn ddi-gapel. A siaradwch gyda nhw, am treulwch amser gyda nhw, mi fydden nhw'n dod â'u crefydd I chi. Maes o law, mi fydd yn dod yn ei sgwrs, mi fydden nhw'n dweud, wel dwi'n meddwl, mae fel hyn yw I. Dwi'n credu fydd Duw yn hapus gyda fi. Dwi'n siŵr, mae'r Beibl dwi wedi darllen rhywle yn dweud Duw cariad Duw, ac os ydy Duw yn Dduw o gariad, mae e'n gwybod fy mod i'n well na fy nghymdogion I. Dydw I ddim wedi twyllo fel rheina dros y lôn. Dydw I ddim wedi gwneud drwg, a dwi yn un mae pobl yn troi atynt am gymorth. Os eisiau help, os yw cymdogion angen help I roi silff I fyny, maen nhw'n gwybod ble I dod. Os eisiau torri gwair, maen nhw'n gwybod bod gen I beiriant I dorri gwair, dorau gwair nhw, maen nhw'n gwybod. Drychwch arno fi. Dwi yn uchel fy mharch, ac fe fydd Duw yn fy nerbyn I. Ar sail beth maen nhw'n dweud hynny, sa'n ni'n gwybod. Sneb yn gwybod ble maen nhw wedi cael yr athrawiaeth honno. Fedra nhw ddim cyfeirio at adnod yn y Beibl a dweud, wel, dyma'r adnod, dyma'r benod, dyma'r llyfr, lle mae'r gair yn dweud hynny, lle mae Duw yn dweud hynny. Na, Duw ddim wedi dweud hynny, ond maen nhw wedi penderfynu, maen nhw'n dweud, a hyd yn oes maen nhw'n gryfyddol, maen nhw'n dweud, dwi wedi bod yn athro ysgosil. Dwi wedi hyd yn oed arwain mewn oedfan. Dwi wedi pregethu mewn capel. Dwi'n pregethu yn wythnosol. Ac os ydw i'n pregethu yn wythnosol, rhaid bydd Duw yn fy nerbyn I. A maen nhw wedi penderfynu bod na adnod rywle yn y byd, dwi ddim yn y Beibl, ond maen nhw'n meddwl fydd rywle yn y byd bod Duw wedi dweud, os ydych chi'n mynd I gapel, I chi'n saff. Drychwch arno fi, dwi'n well na nhw sydd ddim yn mynd. Ac maen nhw wedi creu y safonau yma sydd yn dderbyniol iddyn nhw. Ac os ydyn nhw'n methu mewn meysydd eraill, maen nhw'n dweud, wel, sdim ots am hwnna, achos dyma'r safon. Dwi wedi creu y safon. A beth yw hwnna? Y doethion a'r deallus. Dwi yn meddwl yn uchel o fi fy hunan. I ni'n neud yn y byd efengylaeth hefyd. I ni'n meddwl, os fedra I sôn bod gen I broffes, os ydw I yn gwneud hyn a'r llall, os ydw I gallu dweud dwi wedi gwneud hyn a'r llall a wedi gweddio ac wedi tystio ac yn rhoi tractiau allan neu beth bynnag yw neu arwain mewn hyn a'r llall, I ni'n neud yn yr eglwys efengylaeth. I ni'n meddwl ni wedi ticio pob un bocs. Ac yna dwi'n meddwl dwi'n ddigon bodlon. Fe all hanner canrif yn heibio. A fi pobl yn meddwl, dwi'n iawn. Mae pawb yn gwybod fy mod i'n iawn, achos mae pawb yn gwybod pwy ydw I. Fi yw mab so-and-so, maen nhw'n gwybod wrth gwrs bod fi'n Gristion. Dwi wedi gwneud proffes pan o'n i'n 2, neu'n 4, neu'n 6, neu'n 7, neu'n 15, neu'n 20, neu beth bynnag. Ac ni'n byw ar hynny. Os ydyn ni'n byw ar hynny, yna ni'n gwybod, y problem yw, I ni'n falch yn fy mhroffes, I ni'n falch yn fy ngweithredoedd. Mor hwydd yw llithro mewn i'r un problem a'r Phariseiaid a'r ysgrifenyddion. Dwi ddim wedi gwneud niwed I neb. Gair Duw yn dweud, pawb a bechasant ac sydd wedi dod yn fyr o ogoniant o safon Duw.
Iago 4:6, mae Duw, sylwch o'r hwn, mae hwn yn codi dychryn ar rhywun. Mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion. Ni newydd ddarllen, yr oedd yn diolch I ti o dad arglwydd nefad ear am guddio ohono y pethau hyn oddi wrth y doethion a'r deallus. Mae'n diolch i'w dad am guddio yr efengil o'r doethion, yr rhai sydd yn meddwl bod nhw'n gwybod. Dyw'r efengil ddim ar eu cyfer nhw y balch. Ac nawr, mae'n Iago, ni'n gweld beth sy'n dweud y mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion. Mae'n frawychus. Bod Duw yn gwrthwynebu y balch. Fod rhain yn eog o ddyrchafu hunan uwch ben Duw. Dyna beth yw balch. Beth ych chi'n neud? Be mae pobl crefyddol yn i'w wneud? Mae pobl crefyddol yn wneud hyn. Lle chi jyst gweld y peth nawr. Ac i ni gyd wedi bod yn eog ohono fe. Cyn, os ni'n Gristnogion, cyn I ni ddod trwy ras I weld yr efengil. Mi roedden ni'n dibynnu ar ein henw, ar ein crefydd, ar ein proffes, ar ein beth bynnag. Dwi wedi dweud wrth bobl fy mod i'n Gristion. Mae hwnna'n ddigon da. A beth mae hwnna'n yn peri ein bod wedi wneud? Bod ni wedi'n gosod ein hunan uwch ben Duw. Mae rhain yn eog o feddwl fod Duw yn anghywir yn ei farnedigaethau. Mae Duw yn anghywir. A mae Duw wedi dweud bod e'n gwrthwynebu'r beilchion. Mae'n gwrthwynebu'r rhai sydd yn meddwl yn uchel o hunan. Ac mae Duw wedi dweud bod rhai'n golledig. Ond dwi ddim yn licio hynny, felly dwi'n mynd I greu crefydd well. Dwi'n mynd I anwybyddu hwnna. Dwi uwch ben Duw. Mae Duw wedi gwneud camgymeriad fan hyn. Bydden nhw ddim yn dweud hynny. Dwi ddim yn dweud bod Duw wedi gwneud camgymeriad, ond nid dyna be mae'r Beibl yn ei olygu. Felly, be maen nhw'n dweud yw, nid yw Duw yn ddigon mawr I beri fod ganddo ni Feibl. Dyna be maen nhw wedi dweud. Be maen nhw'n dweud yw, mae Duw mynd I ffeindio fe rhy anodd I rhoi gair Duw I ni, a mae wedi ffeindio fe rhy anodd I wneud yn siŵr dros 2000 o flynyddoedd bod y Beibl yma'n cael ei gyfieithu yn byr, ac felly dydy hwnna ddim o fewn gallu Duw I rhoi gair Duw I ni, ac felly be maen nhw'n dweud, mae hwnna'n anghywir, ac felly fedra I neu crefydd fy hunan, ac mae hwnna mor hen, dydy Duw ddim yn gallu peri ni gael llyfr heddi, gafodd ei ysgrifennu 2000 o flynyddoedd yn ôl. Sdim disgwyl I unrhyw dduw creu Beibl fel yna, nag oes. Dyna be maen nhw'n dweud, ac felly dwi'n mynd I helpu Duw, dwi'n mynd I greu fy rheolau fy hunan. Dwi'n mynd I ddweud beth yw Cristnogaeth. A Cristnogaeth yw, a beth bynnag dwi eisiau fod. Mynd i'r capel ambell waith. Byw wedi ymwahanio'r byd I bwynt ar ambell I beth, ond os dwi'n licio ambell I beth, na I ganiatáu. Sneb yn mynd I ddweud wrtha I beth dwi'n cael gwylio, beth dwi'n cael gwrando, beth dwi'n cael yfed. Sneb yn mynd I ddweud na. Na. Mae hwnna dros ben llestri. Mae fy niw I yn ddiw modern. Mae e'n caniatáu. A mae fy niw I yn ôl y byd heddi, yn y byd Cymreig o leia. Mae'r Duw yma, mae'r byd crefyddol ein gwlad ni, bellach wedi penderfynu bod Duw yn caniatáu pob crefydd I gyrraedd y nefoedd. Sdim ots be maen nhw'n meddwl Iesu Grist. A dyma beth sy'n digwydd. Be maen nhw wedi dweud? Maen nhw wedi troi cefn ar air Duw, ac maen nhw wedi dweud, dwi uwch ben Duw, dwi'n mynd I greu fy nghrefydd fy hunan. Dwi'n mynd I greu fy safonau fy hunan. Dwi mor falch, dwi mor ddeallus, dwi'n gwybod yn well na Duw sydd wedi rhoi Beibl I ni 2000 o flynyddoedd yn ôl sydd ddim yn ddigon modern I ni heddi. Sawl un sy'n syrthio mewn i'r categori hynny, byddwn ni'n tybio dweud y mwyafrif llethol. Ac o'r rhai di-grefydd, ni fyddwch chi'n siarad gyda nhw a mi fydden nhw'n dweud, wel, dwi'n byw yn ôl fy safon I does dim Duw yn eu tîb nhw, maen nhw'n gwybod bod na rhywbeth. Ac ar ei gwely angau fe fydd na ofnau diri. A pan fyddant yn anadlu'r anadl olaf na, dwi ddim eisiau meddwl be fydd yr anadl olaf fel i'r rheini. Bod nhw wedi codi dwrn at Dduw trwy bywydau nhw, ac yn codi dwrn wrth anadlu'r anadl olaf ac yn gweld yr ymwybyddiaeth, wrth gau ei llyged yn agor yn rhagwyddoldeb, ac yn dod wyneb yn wyneb â'i creawdwr. Dyna ofnau dwys erchyll daw ar ei rhan nhw. Balchder, fydd y balchder yna'n diflannu. Gai ofyn I chi, ydych chi'n meddwl eich bod chi'n ddigon da I fynd i'r nefoedd?
Os gyfynir I chi ar sail beth ydych chi yn gwneud y fath honiad eich bod chi'n mynd i'r nefoedd, beth fyddech chi yn ei ddweud? Dyna'r cwestiwn I ofyn I bob un yma ac ym mhob un capel ac yn y strydoedd o'r bobl sydd ddim yn mynd I gapel. Os oes yna nefoedd ar sail beth I chi'n meddwl eich bod chi'n mynd I fynd i'r nefoedd honno, neu beth bynnag, neu yn ôl beth I ni'n dweud bod yna nefoedd, ar sail beth I chi'n honni bod yna, le I chi yn y nefoedd. Gai fentro dweud os fyddech chi'n rhestru eich rhinweddau, eich gweithredoedd, eich crefydd, nad ydych chi wedi deall. Os ych chi yn dechrau rhestru, Effesiaid 2 adnod 8 I 9, canys trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan. Rhodd Duw ydyw, nid o weithredoedd fel nad yn frostiau neb. Galle ddim fod yn fwy clir. Galle ddim fod yn fwy amlwg. Mae yna, mae yngair Duw, yr rhai sydd wedi creu ei Beibl ei hunan, yr rhai sydd yn ei dyrchafu ei hunan uwch ben Duw, ac yn dweud ei bod nhw'n gwybod yn well na Duw, sylwch ar ei aire. Mae wedi dweud wrthyn ni beth yw'r ffordd. A hyn I ni yn ei wybod I fod yn gwrthwynebu y beilchion, y balch, y deallus. Mae'n eich gwrthwynebu chi, mae'n ofnadw yn diwe. Mae'n meddwl gall fod rhai yma a rhai yn gwrando fod Duw y prynhawn yma yn eich gwrthwynebu chi. Mae yn eich erbyn chi. Llawn balchder. Dyw pechod ddim yn rhywbeth I chwarae gyda fe, mae'n ddifrifol. Mae pechod dyn llawn hunan a balchder. Mae'r arglwydd yn dweud, mae'r arglwydd yn eich gwrthwynebu chi. Gydewch chi symud ymlaen beth am y bychain te. Gydewch chi ddarllen adnod y testyn eto, adnod 21, yr awr honno, yr Iesu. Dyma beth sy'n achosi iddo fe lawanychu. Yr Iesu lawanychodd yn yr ysbryd ac addywedodd yr wyf yn diolch I ti o dad, arglwydd nef a dear. Am guddio honno y pethau hyn oddi wrth y doethion a'r deallus, a'i datguddio ohonot I rai bychain. Yn wir o dad, o blegyd felly y gwelyd yn dda yn dy olwg di. O peidiwch I cwestiynu Duw. Felly gwelodd y tad yn dda. O mae'r byd yn llawn balchder yn diwedd, llawn hunan. Pob cwr o'r byd, I ble bynnag yr ewn ni. Fe welon ni hunan, o'n i'n siarad am hyn ar y ffordd lawr yn y car. Pob un pechod yn dod yn ôl i'r gwraidd, i'r gwreiddyn o'r hunan. Dyna I chi falchder, dyna I chi achos tristwch. Mae'n dod nôl i'r hunan, y mae dyn yn dyrchafu ei hunan. Mae'n dod i'r wyneb trwy'r amser. Ac hefyd yn y byd yma, be ni'n gweld, sathru'r ar y gwan. Mae pobl yn sathru ar y gwan. I ddweud y gwir, dyw'r gwan. Dyw pobl, falle'n wleidyddol gywir, maen nhw'n dyrchafu'r gwan, ond yn ymarferol, maen nhw'n sathru ar y gwan. Ond mae yna rhyw ddryswch o fewn y byd heddiw yn does. Ac maen nhw'n sathru ar y diniwed, y tlodion, yr anghennus. Y sawl sydd yn gwythio hunan i'r blaen, sydd yn llwyddo mor aml. Ond ydych chi'n gwybod hynny o fewn profiad? Y rhai sydd yn digon hyderus ac yn gwthio I syniadau ac ddim am drafod nhw gan amla sydd yn llwyddo. Mae'n ofnadw yn diwedd. Chi'n eistedd yna, chi'n gweld nhw, chi'n meddwl, dwi hwnna ddim yn neud synwyr, ond nes di ddweud yn dda. A dyna beth sy'n digwydd. Dwi'n yn neud synwyr. Chi'n gweld penderfyniadau yn cael ei gwneud, a chi'n gwrando ar y bobl yma, chi'n meddwl, dyw hwnna ddim yn gwneud dim synwyr o gwbl, dyw e ddim yn iawn, dyw e ddim yn gyfiawn, ond o na hyder, ac o chi'n swndio'n glyfar, ac o chi'n eitha gwthio'ch syniadau chi i'r blaen, ac yn mynnu cael gwrandawyr, a dyna beth sy'n digwydd, mae'r penderfyniadau yma'n aml yn digwydd, ac yn aml ddim yn neud synwyr, ond maen nhw mor hyderus, ond nid yna sydd gan amla'n llwyddo. Os ych chi'n llawn hunan, fel arfer, fe fyddwch chi'n llwyddo. Dyna beth maen nhw'n gwthio chi. Gwthiwch eich syniadau. Dyna beth mae'r byd yn ei ddweud. Gwthiwch eich syniadau. Ac fe ddringwch chi fyny dop yr ysgol. Fe gewch chi'r cyflogau mawr. A mae rhaid dweud gan amla, dyna beth sydd yn digwydd. Mae'n driennus, dim syndod bod yn byd ni mor erchyll. Mae'n cael ei arwain gan bobl sydd yn meddwl bod nhw'n gwybod. Ond yr unig beth ni'n gwybod yn nhw, maen nhw'n llawn balchder ac maen nhw'n dimsgil ar draed ac ar wynebe'r tlodion a'r anghennus. Dyna fel mae'r byd yn gweithio. Edmygu'r y cryf y pwerus. Ac eto yma ni'n cael geiriau rhyfeddol. Mae'r Iesu yn diolch ei dad nefol.
Yr wyf yn diolch I ti o dad, arglwydd nef a dear, am guddio ohonot y pethau hyn, oddi wrth y doethion ar deallus. Hynny yw, y rhai sydd yn meddwl bod nhw'n ddoeth ac yn deallus. Llawn balchder. A'i datguddio ohonot I rai bychain. Yn wir o dad, o blegyd felly y gwelyd yn dda yn dy olwg di. O, dyna doi. Ac mae'r bychain yma yn dod I fod yn ddoethion. Maen nhw wedi cael y gwir ddoethineb. Dyna beth sy'n rhyfedd I fe. Mae'r rhain yn dod I fod yn wir doeth, ond nid y doethion yma mae'n sôn amdano fan hyn, y rai sy'n meddwl maen nhw'n doeth. Ond mae'r bychain yma ni wedi gweld yn barod. Y mae'r Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond yn rhoddi gras i'r rhai gostyngedig. Ond nid yma sawl y cyfeirio ar Iesu atynt fel y bychain, y rhai gostyngedig. Beth yw hwnna? Ac yn sicr I chi, nid personoliaeth I ni'n sôn amdano fan hyn, nid rhinweddau naturiol, ac mae rai yn fwy tawel, mae rai yn fwy uchel, mae rai uchel eu cloch, mae rhai yn fwy tynnu. Mae yna gymeriadau diri. Dim dyna beth I ni'n sôn amdano fan hyn. Y rhai bychain, y rhai gostyngedig, y sawl sydd wedi gweld I pechod. Y sawl y mae'r ysbryd glân wedi goleio ei hyneidiau. Y sawl a welodd mawredd Crist, ei ogoniant, ei burdeb, ei gyfiawnder, ei sancteiddrwydd, fel y gwelodd Paul o lein I nefol, ac fe berodd hyn iddo o leio ei enaid beth ddigwyddodd I Paul ar y lôn honna o'r goleini mawr, ond fe welodd ei bechod. Dyna sydd yn digwydd I bechadur. Efallai mae'n digwydd mewn oedfa, ni ddim yn amrywio, ond diwedd, beth ni'n gwrando ar dystiolaeth rhai fan hyn, mi fydd fe'n amrywio I berson. Yr rhai mae'n digwydd mewn oedfa, I eraill efallai tra adre'n darllen gair Duw, I eraill efallai mewn rhyw gyfarfod llai ac yn siarad gyda rhywun. Efallai'n cerdded lawr stryd, efallai ar y mynydd, efallai allan ar long, pwy o oed, gallai fod unrhyw le. Ond beth sydd yn digwydd? Mae'r arglwydd yn agosau, mae presenoldeb yn agosau. Dyna beth I ni eisiau, yw presenoldeb yr arglwydd yn llenwi'r lle, a'i fod e'n fel betai yn dod ar rhyw burdeb a sancteiddrwydd, ac mae hwn yn gwneud i'r enau teimlo'n frwnt ac yn eog. Ac yna mae'r goleini, y rhyfeddod presenoldeb Crist, le bynnag mae oedfa gatre yn y car, le bynnag, ond mae presenoldeb Duw mor real, mae yn peri I ni weld ein pechod yn eglur. Doeddech chi ddim yn I weld o'r blaen. Ydych chi erioed wedi gwisgo dillledyn yn y bore ac yn meddwl bod chi'n edrych yn ddigon smart a chi wedi checio pob dim ac yna chi'n gadael y tŷ, chi wedi edrych yn y drych a chi wedi weld bod popeth yn iawn I chi meddwl ac yna chi'n mynd allan ac yna golau dydd yn dod. Mae wahanol I golau'r tŷ ac mae yna rhyw farc erchill ar eich siaced neu ar eich crys ac mae yn amlwg. Ond doeddech chi ddim wedi weld yn y tŷ. Doedd y golau yn y tŷ ddim yn ddigonol. Ond nawr mae pawb yn gallu weld does dim osgoi a falle bod chi ddim yn gallu mynd gatre I newid am y diwrnod cyfan a chi'n trial cuddio fe neu esbonio a mae yna rhyw gwylydd arnoch chi sut yn y byd wisgas yw hwn nes I mo'i weld ond nid yna ond lot yn fwy eithafol a hynny ar yr enaid a mae pobl yn meddwl bod nhw'n ddigon da. Dwi'n mynd I gapel, neu dwi ddim yn mynd I gapel, ond dwi ddim yn neud niwed I neb. Dwi wedi creu fy safon, dwi wedi penderfynu ar fy nghrefydd, ac dwi wedi cyrraedd fy safon I. Dwi wedi wneud safon, dwi'n anwybyddu safon Duw, ond dwi wedi penderfynu ar fy safon, a dwi'n ddigon hapus bod mod I'n ddigon da, achos dwi'n well na hwnna draw fyna. Ac felly maen nhw wedi creu safon, a maen nhw'n edrych yn y drych, a maen nhw, na, dwi'n ddigon fodlon. Ond pan mae presenoldeb, yr arglwydd, yr ysbryd glân ar waith, ac pan mae I presenoldeb i'w deimlo, a mae sancteiddrwydd i'w deimlo, yna mae hyn yn peri i'r enaid I weld I bechod, ac dyna I chi sioc. Ynghynt yn meddwl yn uchel o'n hunan, ond nawr I ni'n gweld mor fyr dwi wedi dod o'r safon. Nawr dwi wedi cael fy darostwng, dwi wedi tynnu lawr. Nawr does dim lle I falchder. Nawr dwi wedi deall neu wedi profi ar gyhoeddiad o bechod. Dwi wedi weld
Falle gynt o'ch chi'n gwybod amdano fe, wedi cael ei ddysgu yn yr ysgol Sul neu ble bynnag, a chi wedi dysgu pechadur wyt, a chi'n dweud, ie, pechadur ydw i, dwi'n gwybod pechadur ydw i, ond pan mae presenoldeb Duw yn agosau, dwi'n gwybod pechadur yw fy enw. Pidwch galw fi dim i gwell. Mae hwnna'n wahanol yn diwedd, mae'n wahanol na gallu dweud, ateb cwestiwn, beth i chi pechadur, a roed e lawr ar papur, o da iawn, ti di ddeall e? Na, dim dyna deall e. I ni gyd yn gallu dweud pechaduriaid i ni. Ond ydyn ni gallu dweud pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Chi ddim eisiau gwybod be mae fe enaid i fel. Chi ddim eisiau gweld fy nghalon i'n erchyll, llawn balchder. Dwi wedi dod yn fyr o safon yr arglwydd, o fyr o'i ogoniant e. Ac mor frawychus yw'r adnod y mae Duw yn gwrthwynebu'r beichion, ond yn rhoddi gras i'r rhai gostyngiedig. Dyna i chi gobeith. Y mae yn gwrthwynebu'r balch, ond dyna gysur i'r gostyngiedig. Y sawl sydd wedi gweld ei pechod. Y sawl sydd wedi mynd trwy bwlch yr argyhoeddiad. Y sawl y mae presenoldeb yr arglwydd a'i ogoniant a'i sancteiddrwydd wedi goleio i fyny hyneidio nhw. Ac nawr o'r diwedd ei bod yn gweld ei gorau megis bratiau bydron. Be sydd yn digwydd i'r heini? Wel, y gobeith fan hyn yw, y mae yn rhoi gras. Mae yn llawn gras. Y mae yn delio gyda ni nid yn ôl ein heiddiant, ond yn ôl ei gariad. A'i drigaredd. Dyna beth yw, mae'n llawn gras. Dwi ddim yn delio gyda fi am gwrthod dro ar ôl tro. Lle chi'n dychmygu rhai, falle yn gwrando ar y we, sydd wedi troi cefn nes 50, 20, 30, 40, hanner canrif, efallai yn gwrando ar y we, does dim gobeith i rwy'n fel fi. Dwi wedi gwrthod ar y fengil, troi cefn ar y fengil, wedi bod afradlon, byw bywyd afradlon, a does dim gobeith i fi. Wel, a sail beth chi'n dweud hynny, achos be ni'n gweld fan hyn yw hyn, oed ti wedi gweld y bechod, ac os do fe, mae e'n rhoi gras, mae e'n delio gyda ni yn ôl ei ras e, mae e'n dangos ei drigaredd. Mae e'n croesawu y gwan, y bychain, y rhai sydd wedi gweld ei cyflwr. A beth sydd yn anhygol, mae hyn yn achosi i'r Iesu lawenhau. Dyma beth sydd yn gwneud yr Iesu yn llawen. Llawenhau fod rhain wedi dod o fod yn falch a phwyso ar eu hymdrechion eu hunan ac yn dod i bwyso ar Grist. Dyma'r sawl sydd yn derbyn y datguddiad. Mae'r Iesu yn dod ac yn datguddio ei hun, a'i datguddio ohonot i rai bychain. Mae e'n ddatguddiad, mae e'n dod yn agor llygaid ein heneidiau, ac yn peri ni weld ein pechod, ac yna yn peri ni weld yr hyn am nath yr Iesu drostynt. Falle bod ni'n gwybod beth nath Iesu Grist drostom ni cynt, wedi dysgu fe falle, ond nawr mae e'n datguddio ei fod wedi marw dros fy meiau i. Ac fod pob dim yng Nghrist Iesu. Mae'r adnod nesau'n dweud hynny, adnod 22, pob peth a roddwyd i mi gan fy nhad. Mae popeth yng Nghrist. Pob peth sydd yn angenrheidiol ar gyfer fe enaid. Mae'r cyfan yng Nghrist. Ac ni yw'r neb pwy yw'r tad ond y tad, ond pwy yw'r tad ond y mab, a neb a mynor mab ei ddatguddio iddo. Dyna ni'n sôn amdano, mae yna ddatguddiad. I ni'n cael gweld i'r Iesu ddod a byw bywyd na allwn ni fyw. I'r Iesu gyflawni'r gyfraith na allwn ni chadw. Iddo ddod a chymeryd y gosb na allwn ni dalu'r pris. Cymerodd yr Iesu ein cosb arno ef ei hun. A'r sawl a brofo hyn, maent yn gwybod nad yw ohonynt hwy, gan mae datguddiad yw y mae'r cyfan trwy ras. Mae'r cyfan o ras Duw. Bod Duw yn delio gyda'r bychain. Y rhai sydd yn meddwl yn isel o hunan, y rhai sydd wedi gweld eu pechod, y rhai sydd yn gwybod nad oes gen i ddim, y rhai sydd yn dod at y groes gyda dim byd yn ei dwylo. Dyn nhw ddim yn dod, edrychwch beth sydd gen i, mae gen i llond bag o'r unweddau. Na, mae'r pechadur yn gwybod, does gen i ddim byd wrth fy enw, dim ond dod a phwyso ar drigareddau a chariad Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Wel, i orffen.
Ni di edrych ar cyflwr triennus y balch. A ni di edrych ar gyflwr rhyfeddol a y bychain. Wel, beth am y breintiedig? Wel, edrychwch ar adnod 23 a 24 ac efe a drodd at ei ddisgyblion ac yddywedodd o'r neilltu. Gwyn fyd y llygaid sydd yn gweled y pethau yr ydy chwi yn ei gweled. Cynnes yr wyf yn dywedyd i chwi a wyllysio lawer o broffwydi a brenhinoedd weled y pethau yr ydy chwi yn ei gweled ac nis gwelsant. A chlywed y pethau yr ydy chwi yn ei clywed ac nis clywsant. O, does dim amheuaeth. Cafodd brenhinoedd da yr Hen Testament brofiadau rhyfeddol. Chi wedi darllen am Dafydd a'r profiadau gafodd e o Dduw. Hesecia o Josea, dyna chi frenhinoedd gafodd freintiau. Beth am y proffwydi Jeremia, beth am Eseia fe gafodd e weledigaethau. Y mae'r Efengil yn llawn Crist. Yn Eseia mae e fyna i gyd, mae'r proffwydoliaeth hynny, ond gafodd e mo'i weld yna ddo. Hebreaid 11 adnod 13, mewn ffydd y bu farw rhai hyn oll, heb dderbyn yr addewidion, eithir o bell ei gweled hwynt, a chredu, a chyfarch, a chyfaddef, mae dieithriaid a phererinion oeddent ar y ddaear. Be mae'r Iesu'n dweud fan hyn yw y fraint cafodd y sawl y siaradodd Crist a hwy. Dyna chi fraint. Mae e, dyn nhw ddim yn llai o gredinwyr, ond dyna fraint. Ac efe a drodd at ei ddisgyblion ac y ddywedodd o'n neilltu gwyn fyd y llygaid sydd yn gweled y pethau yr ydych chwi yn ei gweled. Dyw e ddim bellach yn guddiedig. Nid yn unig yn cael gweld a chlywed yr Iesu, ond cawsant weld yr Efengil yn ei lawnder yn fwy eglur na'r rhai yn yr Hen Testament, bod e yno ac bod nhw'n saff yng Nghrist, ond cafodd rhain ei weld yn ei lawnder. Gai hyd yn mynd â fy mhellach. Dyna chi fraint i ni. Mae'r cyfan yma i ni, yn diwe? Mae'r ddogfen hanesyddol yna i ni wedi gweld yr ysbryd a'r waith yn ein gwlad ni mewn diwygiadau diri. Ni wedi gweld dynion yn cael eu codi gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, llyfrau diri. Mae'r fraint. Dyna fraint sydd ganddo chi o cael clywed ffordd iachawdwriaeth. Chi sydd yma heddi, dyna chi fraint cael clywed am sut fedrwch chi ddod i gredu. Rhai sydd wedi bod yma, dyna fraint gafon nhw. Mae'n rhoi nhw mewn sefyllfa triennus i bod nhw wedi gwrthod ac trwy ras sy'n gweddio down nhw nôl rhyw ddydd. Ond dyna fraint cawson nhw, dyna fraint i chi'n ei gael. Ond yn y fraint mae yna rybydd, na fyddech chi yn esgeulus. Os bys ni'n gallu mynd â chi nôl i rhan cychwyn y benod, i adnod 12 o'r benod yma'n lyc, eithir dywedaf wrthych, mae esmwythach fydd i Sodom yn y dydd hwnnw nag i'r ddinas honno. Gwaed i Chorazin, gwaed i Bethsaida, canis pe gwnelsid yn heirys a Seidon y gweithredoedd nerthol a wneithbwyd yn eich plith chwi, hwy a edifer hasant eres talm, gan eistedd mewn sachliau'n a lludw, eithir esmwythach fydd i deirys a Seidon yn y farn nag i chwi. Dyna chi rybydd, mae yna fraint ond oes na. Ac os ewch chi oedfa arall a'i wrthod, dyna driennus. Eseia 55:6, ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gael, ef gelwch arno tra fyddo yn agos. Os yw'r ysbryd glân wedi datguddio i chi, os yw wedi agor eich llygau chi, os ydych chi wedi gweld eich cyflwr, galwch ar yr Iesu tra i fod yn agos. Galwch am drigaredd am a ddeiant. Ac yna ni'n gwybod y sawl a ddaw ato felly na fydd gwrthodiad. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am faddeiant pechodau, yn diolch i am fywyd tragwyddol, yn diolch am waith yr ysbryd glân, yn agor ein llygaid i peri ni weld ein cyflwr, ac yn gweddio bydd y di ar waith yn ein plith yma, ac lle bynnag y bydd y gair yn cael ei chlywed, y byddi di yn agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. Teir dyn plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwyd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 690 ac 1691 o mor hyfryd yw'r meddyliau fod yr amser hynny ar ddod, y mae'r hiraeth sy'n fy nghalon heb un terfyn iddo'n bod. 691 gyda sefyll i'w chanu.
nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth